atashe shoferi hagara utugongomo bani gutani pasulia gari mama wewe bite wowe ndabatera amabuye nindi akubwira ko je ndiko dakina niba mushaka kugenda anafika tatu ya kulala mbele tuendelesha na njia yetu mama toka mjia ariko shoferi uyu muntu hari mushobora ko musanzwe muzaranye mufitanye ikibazo nkaba mbigwemo muyuya wapi njoo kwanza mimi namuona madam ufite ikihe kibazo jewe ndumudandaza wirusange ubu nyene mpejeje kumva amakuru yuko amakamyo yanje yafatiwe ku mupaka uravyumva aba bantu kwango batwanka we ntagutse nuko kuvi isi yaremwa mugabo ntaco muzotubwira bashaka gutwicisha inzara n'ubukene sasa mama mie ko sangi kwa pipaje mimi nafanya nini ko taxi nyabugo mada ikibazo cyawe nacyumvise umva nkubwire rero nanjye buranda umucuruzi imodoka yanjye nanjye aheze ku mupaka wewe uwakubwira ko uyu mushoferi w'umukobwa w'ibugo ari we umbwiye ati hari umukozi bafite hara kuri duwani umwe mu rukumbi niwe muntu ukora ibyo ngibyo yihisha bose be agakora ibyo ngibyo agahagarika amakamyo y'abantu kubera iki ubu yamenyekanye kashobotse abashaka kurya ruswa ubu ngubu ikintu tugiye gukora rero nuko bimeze agiye kunyereka abakoresha be tugende tujye kumuhanisha kuko ibyo bintu ntabwo dushobora kubyihanganira iyo ni ugiye niyo ngiye na jewe turajana tujyane rwose mundeke tujane kuko jewe ibintu byanje je vraiment byapfuye ibyari muri ayo makamyo byose nukuvuga ngo byapfuye abanyarusangi turagowe oya humura madam shofe umbabarire byari shafu byaragahinda k'ibintu byanje byapfuye uranyumva mundindire basha nuga mbere tugende